Abatuura nibagira ngu embeera y'orutindo oru etwire erabaniisemu emirimo hamwe n'entaasya yaabo. Hariyo eby'enyanja yo n'eby'oburambuzi bingi n'omuhanda gurikugumizamu gurikugyenda na Kyambura Kasese Rubirizi disiturikiti gukagyenda na Kasese disiturikiti gukagyenda Bwera so n'omuhanda mukuru omu disiturikiti guri ogwa Kuru n'ogwa Inura disiturikiti ekatsigaza omuhanda ogu kwonka chairman LC5 hoona reeba omukazi nanka Nzibonera teekaho na Nuuru tihaine ogu omuhanda gwona tibakagureebahoga tibakumanya n'okubaho gubaho. Ku rwacwekire twaripootinga omu gavumenti baaturaganisa ngu ku haraazwe omushana nibwo bariiza bakore orutindo oru. Mbwenu tubaire twine ekyanda ky'ameezi nkangahi goona twarinda orutindo kukorwa rwakora ki? Enguuto eriho orutindo oru neegaita ebicweka bingi nk'egomborora ya Ntara, eya Mahyoro hamwe n'endiijo myanya kandi okucweka kw'orutindo oru kibaire kigariize enyima entunguuka omu batuura. Kikabaho omurundi gumwe nkaija n'emotoka nkwenda kuza Masyoro. Kuza kuhika aha nashanga orutindo rucwekire. Nangwa twakubuka twaraba kyarenga. So manya ngu gavumenti eriyo neekimanya. Abatuura basiima owabaireho kansara Efrance Kenyonyozi ahabw'okubirukangirira ahabwa burungi bwansi. Ahabw'okuba waareeba omuntu yaateekateeka otamusabire otagizire okaranguyiza kukorera ekintu ekikubaasa kukuyamba, ezo n'embabazi kandi ningira ngu naitwe abataka eki twareeba eriizooba yaatuhikireho tumuheereze eki arikwenda ahabw'okuba naitwe yaatukorera eki turikukora ki. So oreeba ngu tihaine kihango eki barikubaasa kukora orwo oruguudo rwaba rufiire. Naanye nikwo kutaaha nkagambira omwami wangye nti reka tweteerateere omu busente bukye obu twine tubaase kuyamba abantu baitu. Amakuru aga gashakwa Timothy Mushabe.